Pawlpi kepsia khat in a innkuanpihte tawh an nekhawm nuam lo. A pa sanggamte innkuan lamteng lah kuamah ngai vet lo. Hong minthan pian ciang a sanggam dangte phawkin nei lo. A nute khat a tuahsiat ciang dahpih lo. Lungdam zawsop. Hih bang a om thei mah ding hiam? A om thei mah ding hiam cih tawh kisai, om thei bel om thei hileh kilawm maw, hong dong pen in ah tua dan a muhna tungtawn a hong dong ahih teh. Ahi zongin, a taktakin ah Lai Siangtho hong hilh bang hileh a om thei lo ding thu hi. A uphak mahmah ding. Hih bang om hi hong kici leh zong ei sia khat cih thadah thu um mi mawkmawk khat in ah zong i up theih loh ding thu khat hi. A om ahih leh zong, a taktakin ah a dahhuai penpen thu khat hi. Pawlpi kepsia khat in a innkuanpihte tawh an nekhawm nuam lo. A pa sanggamte innkuan lamteng tawh, kuamah tawh kingai lo, a ke kuamah ngai lo. Hong minthan pian ciang a sanggam dangte phawkin nei lo. Cih tawh kisai tampi tak, Lai Siangtho tungtawnin gen ding hi lehang zong om in cin, ahi zongin ah tampi tak lakah tawm khat, simkhawm leng ut ing. Johan masa a lian 3 a neu 14 le 15na hong sim leng. Johan masa a lian 3 a neu 14 le 15. Tuate bang ci hiam cih leh, sihna pan nuntakna ah galkah khin zo i hihna thu i sanggamte i itna panin i thei thei hi, ci. Siasepna, pastor khat tu pawlpi kem khat cih bang hi nai lo maw? Piangthak maw, piangthak lo cih pen sanggamte it maw, it lo cih tawh kithei hi, ci hi. A sanggamte a it lo pen piangthak nai lo, Pasian nei nai lo, itna Pasian a sungah teng nai lo cihna ahi hi. A sanggam a it lo mi in sihna sungah om lai ahi hi, piangthak nai lo hi, Jesu thei nai lo hi, Pasian itna ngah nai lo hi a ci ahi hi. A sanggam a mudah mi in mithat hi a, mithatpa sungah nuntak tawntungna a om kei hi cih na thei uh hi, ci hi. Tua teng sim bek leng zong, tampi gen nawn ta kei leng a kicing khin mahmah ziau hi. Ahi zongin ah tawm khat et beh lai lehang, Johan masa sung mah a lian 3 a neu 10na ah bang ci hiam cih leh, a dik a gamta lo mi le a sanggam a it lo mi peuhmah Pasian mi ahi kei hi. A sanggam a it lo mi peuhmah Pasian mi ahi kei hi, ci hi. Tena i simna, a sanggamte a itna panin amah piangthak maw, piangthak lo, Pasian ta maw, ta lo, i thei thei hi, ci hi. En, ei mahmah zong i sanggamte i it hiam, i it kei hiam, tua tawh i pianthak le i pianthak lo i kithei thei hi, ci hi. Hih Johan masa sungah sanggam a cihte pen suahpih laigui zomte, u le nau, kinaipihte a gen hi lo hi. Tuate bel gen vet lo, thu um lote in zong a it uh hi. Thu um pastor cih thadah maw? Thu um lote in zong a it uh hi a, ganhingte nangawn in ah zong a it uh hi. Gen na vet om lo. Hih tengah Johan i hong gen sanggamte a cih ngekngek pen kuate hiam cih leh thu um mite a gen hi. Thei ngei in thei ngei ta kei leng, i innsung in kibang in kibang ta kei leh, i veng i pam i khua i tui hi in hi ta kei leh, mi khat pen thu um hong hihna ka leh i sanggam hi a, i it ding tua pen Pasian i hong sawlna hi. I it theih kei a leh ei pen piangthak nai lo hi hang ci mawk hi. Johan masa a lian 4 a neu 20na ah bang ci hiam cih leh, mi khatpeuh in Pasian ka it hi a cih hangin a sanggampa a muhdah leh, hih ta sanggam cih zong pen a gen mah bang thu um midang khat a gen hi. A sanggampa a muhdah leh zuau gen ahi hi. Bang hang hiam cih leh a muh theih a sanggampa a it lo mi in a muh theih loh Pasian bangci it theih ding ahi hiam? Tua hi en tena i gen, suahpih laigui zom sanggam u le naute bel gen na vet om lo. Piangthak i theih ngei loh hang piangthak ahihna le sanggam hi a, i it ding Topa i hong sawl ahi hi. I it theih kei a le Topa a nei nai lo hi ding hi hang ci lai hi. Tua hi in tua teng en pak bek lehang zong innkuanpihte tawh an ne khawm nuam lo, aman natna khat nei in a innkuanpihte a lawh ding ut lo ahih leh bel tua thu khat hi ven cin. Ahi zongin tua thu lo ngal, thu dangte ah innkuanpihte tawh kilem khol lo maw, innkuanpihte kih pian maw, hi nei nai sa pian maw, ahih kei leh mehlim pen aman ne masa in a cian laiteng innkuanpihte pia nuam maw, bang thu bang, bang thu bang la peuhpeuh ah hang hi ta leh ci ni. Amah natna nei a, a lawh ding a deih lo liang ahih kei nak leh innkuanpihte tawh an ne khawm nuam lo cih limlim pen, thu um lote sung nangawn ah zong a muhhak thu ahi hi. Tua hi in ah hih bang sia a nei kha i om a leh, pawlpi mite in ngaihsun in ah a kisap leh zong laih kul ding hi. Theipipi a i zuih teitei leh zong ei khialhna hi zaw ding hi. Tua dotna a tawpna bang ci hiam cih leh a nu khat a tuahsiat ciang dahpih lo, lungdam zawsop ci hi. In Paunak a lian 24 a neu 17na ah, migilote ahih kei leh galte i siatna ah lungdam, na galte siatna ah lungdam kei in ci. Tua ciangin ah a khe a tal ciangin ah nuamsim piampuam kei in ci hi. Hih tengah a gen nop pen bang hiam cih leh mi siatna ah thatang lungdam ding, ahih kei leh mi siat ding deih ding a ci hi masa lo hi. Lai Siangtho a huam in i et ciang mah diakdiak in ah Pasian thei lo le Pasian a theih sawm vet lo, Pasian a gal a langdo thapai mite ahih vua leh Pasian in thuman thutak tawh thu khen a, dan a piak ding mate, a piak ding, a thukhen ding bangmah thu a khen ding pen i thunget ding, ei thu um mite tavuan khat mah hi a, ahi zongin ah tua ni tawp nite Jesu Khazih in ah a galte tungah gualzawhna ngah a, a galte khempeuh a khe nuai ah koih a, a galte tungah phu a lak ni ciangin Halleluiah i cih ni ding ahi lo, hun dangte ah ahih leh a hun tung nai lopi in mi gilote i siatna ah zong nuam kei in ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Tua ahih leh a nute khat i siatna ah a nuam mipa minu pen in itna nei het lo cihna hi a, itna a nei lo mi pen itna Pasian a nei nai lo ahi hi. Tua ahih manin ah tua bangte sia a nei khate mi hamsia i hi a, bang hiam khat vaihawm kul ding hi cih tua i phawk ding le, tua bang sia i om khak a leh zong Topa zuan a i mawhnate kisik a, Jesu Khazih Honpa le Topa in sang a, ama tate i suah ding. Jesu nei to lehang itna hong lut, itna a nei thei i hi a, damdamin tua itna hong khangto ding ahi hi. Topan i tan ciat ding hong hisak ta hen.